7 tarík, 3 mac, 2024 or mazé zibá niki aijja World Cup or dhoilla futbol kéla soillé, ibár mazé ek nombor kap loigiyé Nagkurare mariyóre Lasidongor timor fuainde. Tóile e tará no formai goijjé foila cúruttún Malaysiattún añár fuaijja Nur Alom bái. Tóile Nur Alom báiye hoódde zai no faron, sai no faron. Tóile aijja online or mazé dekíyóre kúcir torfóttun e tará no hadiya gorí de Adujja báiyaindólla. Tóile Nur Alom bái de Lasidong Moni ar Razar Bilor aró name re Tasiriya. Aró contact number +60133354712. Ibá contact goillé añára faiba. Zibá niki aijja Lasidongor, Lasidong Monir, Lasidongor elakar committee chairman, aijja añára zibá number 1 mazé RSPD chairman sáb Abdur Razak bái, mastor Abdur Razak bái eriya. Tóile aró fúañti asé zimmadar. Tóile aijja timor fuaindóre zehón ekkán hár ham mazé zimmadari adai goré, falon goré. Aijja mehénnot gorí sugór gún nodi, aijja zitai ané, ér bútore sójita sáti bái. Tóile areggúa mastor Imran bái, tóile areggúa mastor Sóidul Korim bái, tóile areggúa mastor Emdadullah bái, tóile areggúa mastor Tobarukullah bái, tóile areggúa mastor Ziraman bái. Tóile aró, tóile zetará niki aijja kélaiyé, player ókkol, zibá niki foila cúruttu mazé goli, Abdur Rahman bái champion, tóile areggúa Zagir Husen bái champion kéluwar, aró 11 lombor loi kéla diyé. Tóile areggúa Mustafa Kamal bái 10 lombor loi kéla, champion kéla diyé, ér bútore champion kéluwar. Tóile areggúa Muhibullah bái best player, aró timor captain hísabe diyé. Tóile areggúa Shofi Alom bái 7 lombor loi kéla diyé. Tóile areggúa Shukkur bái 6 lombor loi kéla. Tóile aijja fura Ruáingar mazé 33 kemot 12wa tim basi loiyé. Tóile Bangla sorkar mili aijja NGO, dec bidecor NGO songstha miliyóre e kéla uwá diyé. Hér bútore ehón ek nombor kap loiyé de Lasidongor fuainde. 12wa timottún duwá tim accíl, uggúa Nagpur ar uggúa Lasidongor. Tóile Nagpurare mari aijja ek nombor kap duniyare loi deháiye. Tóile macállah, cúkuriya, añára dua gorí, hás gorí ek nombor tarana. Yián tui ki hoór aññí só. En kéla deháiye de Lasidongor fuainde. Thengor zuta durile junur junur mate. En kéla deháiye de, en kéla deháiye de Lasidongor fuainde. Duniya cót thengor zuta junur junur lore. Kéla cót thengor zuta junur junur mate. Ai no fari, sai no fari, Nur Alom bái, online ot deki kéla bil kúci óiye. Ai no fari, sai no fari, Nur Alom báire, online ot deki kéla beci kúci óiye. Nagpurare mariyóre ek lombor kap loiye. Nagpurare zoraiyóre ek lombor kap loiye. Lasidongor fuaindor thengor zutare harile aró junur junur mate. Tóile hoódde ki hoósso? Nombor 1, Lasidongor elakar zibá asé chairman sáb Abdur Razak bái. Zibá asé Lasidongor elakar RSPDC chairman Abdur Rozak báire, Zirmatar Falongore sugot gum no dire. Timor fuaindore beci ador gore. Tóile ar ki hoóiso? Ar fuati asé Zirmatar báire, ziba añárar mastor Imran báire. Ar fuati asé Zirmatar Falongore, ar ziba mastor Soidul Korim báire. Ar fuati asé mastor Emdadullah báire. Timor báiyaindore beci ador gore, Timor báiyaindore beci kúci raké. Ar fuati asé mastor Tobarokulla báire, ar fuati asé mastor Jiraman báire. Solluk no solar Faruk ore ba, solluk no solar Faruk ore. Rasidongor fuainde kaf loi de deháiye, ek lombor kaf loiye Nakurare zorai re. En bol dóri deháiye fua, en bol dóri deháiye Abdur Rahman bái. Óine? Duiye duiye gul gorí fuano táike. En bol dóri deháiye, en bol dóri deháiye, guli Abdur Rahman bái. Tutu gul gorí fuano táike. Zehón penalti mara cúru goijjé, zehón penalti mara aró cúru goijjé. Óine? Abdur Rahman báiye, Abdur Rahman báiye zitaiyóre deháiye, ek lombor kaf loi giyé. Tóile ar ki hoóiso? Bangla sorkar NGO ókkol mili, óine? Ruáingar kempot kéla diye bóle. Bangla sorkar NGO ókkol mili Ruáingar kúcilla e kéla dil bóle. 33 kempottú, 33 kempottú 12 tim loiye, 33 kempottú 12 tim loiye, ere mutar kaf loiye Rasidongor fuainde, ere mutar kaf loiye Rasidongor fuainde. Tóile zetó marot giyé ki hoóssa? En kéla deháiye, óine? Zakir Hosen báiye, duniyar cempiyon golle 11 lombor re. En kéla deháiye Zakir Hosen báiye, 11 nombor loi kélai kaf loi deháiye. En kéla deháiye duniyaye saiye. En kéla deháiye de maincé sai táke. Fuañijja Nur Alom bái beci kúci óiye. Fuañti añárar siyarmen sáb beci kúci óiye. Tóile tará no zaibo, añára bekkún Malaysia, Nur Alom báir átot, héntu aibó Bangladecór famous player báindor átot, aró siyarmen sáb Abdur Razak báir átot. Zedún nam hoiyí, tará átot faiba, Facebookot, YouTubeot, TikTokot, gurupot, fura duniyar kuna kuna kap loi guribo. En kéla deháiye, en kéla deháiye Mustafa Kamal bái. 10 nombor loi báiye mar laime. En kéla deháiye Mustafa Kamal bái. 10 nombor loi dehón kéla cúru goijje. Óile, ze saiye, ze saiye maincé hoódde foórai no zare. Rasi rongor fuainde kap loi deháiye. Nam furare mari 1 lombor kap loiye. Ar uggwá bóle best player bái, maincé dhake Muhibullah bái. En kéla deháiye best player bái, nam man bóle Muhibullah bái. Timor captain sáb, timor bóle captain sáb Muhibullah bái re. Timor báiyaindóre beci ador gore, player báiyaindóre beci ador gore. Aró kéla deháiye 7 nombor loiyóre, nam man bóle Cobi Alom bái re. En kéla deháiye 6 nombor loiyóre, nam man bóle Cukur bái re. Ruáingga maa boinainde beci dua gore. Ruáinggar bútore kéluwar asé. Rasi rongor fuaindor zuta junnur jannur lore. Rasi rongor fuaindor zuta, rasi rongor fuaindor zuta junnur junnur mate. Estudent kéla saile foran bakur gore. Takurare mari 1 lombor kap loiye. Nur Alom bái beci dua gore. Rasi rongor báiyaindóre kap loi deháiye duniyar maincóre. 33 emor sini